Hatini samung belai khe low quality ni manwi bai snamjagwi tongo. Cement kwrwino hasing bai simi dalai khlaijagwi tongkha. Ambasa Puro Porishodni hati amchaio buphang phangsano mwthangwi kai tonina bagwi hatini kwcharo buphang achuk rwnani thai snamna chengjakha. NHIDCL Ambasa drain ni samung tangma joraono buphang achuk rwna snamna kok tongmani. Tabuk o samungo yak rwkha NHIDCL. Phiyaba buphang kainani bagwi je achukthai snamnani chengjakha, a samung belai khe low quality ni manwi bai snamjagwi tongo. Assam Agartala laharni hasing bai o samung chengjakha. Aboni bagwi kisa kheno o dalai kagwi tongmani nukjakha. Hatini baniya khainairok o low quality ni samung tangjagwi tongmano dadak sidak nugwi bazar secretary Omrit Raino saka. Logi logino bazar secretary Ambasa Puro Porishodni councillor Shankar Chakrabortyno twlangwi samung berai naikha tei aro hatini baniya khainairokbo tongo. Samung nukheno chongwi mankha abo low quality ni manwi bai snamjak hwnwi. Logi logino haino hai kwtal khe tangphina dagikha councillor. Samung tangma thaio phai sokphaikha NHIDCL engineer. Councillor tai hatini baniya khainairok bai sepjakma bagwi haino hai kwtal khe samung khlaina hwnwi kok rwkha engineer. আমাদের পৌর পরিষদের যে এই ওয়ার্ড বাজার এলাকা, যখন ড্রেনগুলো করানো হয়, তখন আমরা কন্ট্রাক্টরকে বলেছিলাম যে ভালোভাবে করার জন্য, কিন্তু দেখা গেল সেদিন যখন এটা করছে, আজকে 15 দিন আগে করছে, হঠাৎ করে আজকে যখন এখানে তারা ওইগুলো আনছে, বালুগুলো আনছে, সেখানে আমাদের যারা টিআরডিসি পাড়ার থেকে যে মিট্টি এবং বালু আছে, এগুলো উধার থেকে নিয়ে এসে তারা এরকম করছে। তখনই আমাদের এখানে সবাই দেখছে, দেখে সেরে আমরা জানাইছে, তখন আমরা গেলাম। আমি এই এলাকার যে আছে, কাউন্সিলর। কাউন্সিলর শঙ্কর চক্রবর্তী, ওনাকে আনলাম, কাজগুলো দেখালাম, এটা সঠিক কিনা। তাকে এনডিসিএল এর ইঞ্জিনিয়ার এখানে আছে, জিজ্ঞাসা করলাম এটা কাজ কিনা। এখন আমাদের দাবি হইছে, যেহেতু এটা 2 নাম্বার হইছে, পুরাটা ভাঙ্গা নতুন করে করতে হইব এবং কন্ট্রাক্টর যে কাজ করছে তার পয়সাটা করতে হইব। এটা আলাদা কোনো স্যাংশন নিতে পারতো না, কারণ এটা করের টাকা, আমাদের করের টাকা। প্রতিটা পয়সা আমাদের যে মর্যাদা, এই মর্যাদাটুকু দেয় না এই কন্ট্রাক্টরের দল। এটা কি বানানো হইতাছে না? এটা হচ্ছে একটা বেদির মতন থাকবো গাছটাকে বাঁচানোর জন্য। এটা কি এনএসডিসিএল করতে? এনডিসিএল না, এনডিসিএল।